जों दाबो दुबसर गामियाव हाय सब गायजाक बेलायनो खा खाममाथाय बेलायनो दिनै तामनि साना खा खामजाक बेलायनो दुबसर गामियाव खरकसा बुखु अक्राजित बिनि मांनै सेराय खिबिरै langma cholangkha bini onek agino bufabo yakrik langjak bini bosa khorangni bori masa kaisi lamasa tongo mia horni ekta digi langma cholango gareno biriman nangjak sini tibarasa dofani bororo sengkoinai sini Tripura hastini sini Tripura hamkrai mantri rongno bongni nukngo kisa suasu khai mangke belanya chanai bini besamang nei borok kuno baike sai thangna abrok wanma sinjak abonor kisa borongno suasu ke belanya chanai bongni nogrongni obostha norong nukmana tabuk Naro nukui tongkana iko bongni nukung obostha berena wan masijak buma kerikya bufa kerikya mia horni bata digi langma cholangkha ang koinai sini Tripura hamkrai mantri rongno nukungna kisa coba ki belen chanai belanya kha khamjak Naro nukui mangkana Bye.